N'abaana baawe turi omu maisho gaawe, webare kutu. Enshonga ezigaaniirwe omu rukiiko oru n'okugira ngu entebe ya chairman wa NRM omuri disiturikiti ya Sheema erimu abantu babiri kandi eki kikyumbagiize emirimo y'ekibiina omu disiturikiti. Na Junior nimukimanya tugiye omu nkiiko we don't have leadership at the district nambwenu iwe twineho noshusha oti niiwe tukisigaizeho coz communication yaitu ebuzire ahabwa leadership ya NRM aha district. Tarikubaasa kutweta omu nkiiko nk'oku waatweta aha tukasharinga views za party tukareeba ngu party yaagira eta yaaguma eri emwe. Noogira district executive egira chairman wa nrm, tukiza omu buruuru chairman wa nrm mukama w'ekibiina ayemerera nka independent, akiheza kwemerera nka independent amateeka gamukwata aba atakiba chairman wa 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 DEC oreeta deputy aba niwe yaaba acting kwonka oshemereire kukimanya ngu acting chairman tiwe chairman ou bateereire kuba chairman, chairman akaba independent. Professor Ephraim Kamuntu naagira ngu tihaine memba n'omwe orikusinga ekibiina amaani ngu n'ahabw'ekyo amateeka nigaija kukora ogwago. Kwiha ngu abantu tibakugyendera ahari constitution, constitution egi nekishoboorora gye. Abeebembezi ba nrm nabo bahaireyo okwetomboita kwabo na munonga aha nshonga y'okuhandiikisa ba memba b'ekibiina ehweire. Most of the youths bari omu mashomero kandi abaingi abahikize emyaka 16 and above. Mbwenu ninteekateeka ngu nabo tindikumanya oba hafunireho omugisha gw'okugira ngu okwo omu mashomero babaase kuba regisitaringirayo reero kiheereze omugisha NRM kugira registered members baingi na munonga ahi target group naakubaire nindeeba eri youth. We have been writing new registers that's why we are asking you why tukubuuze kiize kita haine abaatwibire ebihandiiko Ahabw'okuba itwe twena tuhandiikiise busha. Naanye mpandiikiise busha. Kantarayo nibashaba enamba yangye enkuru ngimanyise ngu there is a- there wasn't. So niinyenda tugambe aba NRM ni baahi. Waaba ori member wa nrm, this is the law, waagira candidate w'ekibiina, waaba ori member w'ekibiina, okateerera independent otari w'ekibiina, Mbwenu ahabw'enki nimubuuza ebibuuzo? Why are you asking questions when nimwe mwabyereteire? Yeah? Ekirikweshara nokireeba ekyo nikyeshara. Wakora ekyo you have weakened the party, ebirikurugamu n'ebi murikuba nimumbuuza. Gashakwa Michael Atwakiire.